Kanlimang-gatos na taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang mga babasahon ngunya na Domingo, magpagirumdum lugod sa to, kan sugo kan Diyos, na magmisyon, asin isabuhay, ang marahay na bareta. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga papasalamat sa kahagadan ni Rosie Asopardo Cantara and family, Apin Alcantara and Calyos family, Francis and JC, Daditianzon and family. Special intensyon sa kahagadan ni Maria Lo Lugo, Apin Alcantara and Calyos family, Francis and JC. Siringman para sa kay pangaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan ni Rosie Asopardo Cantara and family, para kay Juan and Gloria, Pilar, Selvia and Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, asin Miriam, sa kahagadan kan Asopardo and Alcantara family, para kay Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family, para kay Yumeriano, kan Akende family, kay Berna kan Belleza family, kay Siriaco Jr., asin All Souls, ni Daphne Garcia and family, ni Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family, para kay Rolando Sr., kan Pintor family, kay Antonia, kan Dumopoy, Baliktar and Vibal family, kay Julia and Antonio, ni Jose Pinillos Jr. and family, para kay Edwin, kan Bandolas family, para kay Angustia, ni Elsie Inocando, para kay Edgar, ni Mela Hernandez and family, para kay Francisco Jr., ni Margie Balonzo and family, para kay Julia and Rafael Sr., ni Lourdes Litana and family, para kay Fernando, kan Estrada family, para kay Rafael, Anonymous, para sa gabos na kalag, ni Leonor Briguel, para kay Flores Sr. asin Esther, Susana asin Eligio, Mauro, Cesar, Edgar, Vicente Sr. asin gabos na kalag, sa kahagadan ni kan Apin Alcantara asin Calyos family. Ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Renato B. Recto Jr. Matindog ang kabos asin sarabay niyatong awiton ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kagurangan, ang banwa sa iya, diribon nun yan. Umawon, lasin sa baon, ang Diyos sa maglangit nun. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos sa banwan. Irukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos na kagalang, ang Diyos na kagalang. Sa ngaran ka na maasin kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamuot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indo gabos mga tugang. Good morning, Father At. Tanganing magikitang maninigo na magselebrar kaining banal na misa, sa tuyang rumdumon asin akoon an sa tong mga pagkakasala, asin kita gabos maghagad nin tawad. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Dios. Maherak man lugod sa to, ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan mo. Inumawi ka, rinurkyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, huli ka ng kulang mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamon. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, hagi ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, kaeraki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaban, ako ang sa mong pagimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaeraki kami. Dahil kasanan, manal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urok, kalangkaw, Yesu Kristo, kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na mga minapaayon sa kristyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini sikwalon, asin itong mga angay digdi sunudon, huli ki Hesu Kristong kagurang naniyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay sinaghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagpuon kan ministeryo ni Amos bilang sarong propeta. Masingani masakit,
Alagad, dahil sa pagtubod asin pagsarig sa Dios, nagpadago si Amos kan sa iyang misyon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Nagsabi sa Amasias ki Amos, Propeta, paduman, bumalik ka sa daga ni Huda, hanapan sa imong tinapay duman, asin duman ka maghula. Day ka maghula sa Betel, hulitay ni ang santuaryo kan hade, ang templo kan bilog na kahadean. Si Amos nagsimbag kay Amasias, ako bakong propeta, bako akong kaayon sa kataripunan ni mga propeta. Ako sarong pastor asin paraataman kan kahoy na si Kamoro. Alagad inapod ako nin kagurangnan, kan ako nagpapasabsab kan mga karnero. Asin sinabihan ako, paduman, maghula ka sa sakong banwaan na Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan warasan sa muwan sa imong karahayan, asin itao sa muwan kaligtasan. Kagurang nan warasan sa muan sa imong karahayan, asin itao sa muan kaligtasan. Dadawagon ko kung anong itinaram nin kagurangnan. Tingog nan tataramon katuninongan sa sayang banwaan, asin mga katuon. Asin sa mga nagbabalik buot sa iya, an sa iyang tabang harani sa mga natakot sa iya, an sa iyang kamurawayan maerok sa satong daga. Kagurang nan warasan sa muan sa imong karahayan, asin itao sa muan kaligtasan. Pagkaherak asin pagkamaimbod nagkanuparan, katanosan asin katuninongan nagkugusan. Pagkamaimbod matubo halis sa daga, katanosan madungaw halis sa langit. Kagurang nan warasan sa muan sa imong karahayan, asin itao sa muan kaligtasan. Papauswagon kita nin kagurangnan, asinan sa tong daga magtataong bunga. Katanosan malakaw sa inutan niya, katuninongan masunod sa linakawan niya. Kagurang nan warasan sa muan sa imong karahayan, asin itao sa muan kaligtasan. Kagurang nan warasan sa muwan sa imong karahayan, asin itao sa muwan kaligtasan. Bilang mga aki kan Diyos, ipinagpagirumdom sa to ni San Pablo sa ikaduwang babasahon na kita bilang mga Kristiyano dapat mabuhay susog sa mga itinukdo sa to ni Kristo.
An sa iyang pagdigdi sa daga, pagpahiling kan kapangyarihan, asin pagkamuot kan Dios. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos Ama ni Hesu Kristong kagurangnan ta, iwaras niya sa to dyan ki Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago linalang ang kinaban, pinili niya kita dyan kay Kristo, tanganing maging banal asing daing digta sa saiyang atubang. Pano nin pagkamuot kayto, pinili na kita tanganing maging mga aki huli kay Hesu Kristo. Susog sa saiyang karahayang buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan nin sa iyang grasya, na itinao sa iya bilang regalo na yaon sa namumutan niyang aki. Sa iya, hulikan sa iyang dugo, nakamtantaan sa tong kaligtasan, ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan, kaniguan na gayo ang kayamanan kang grasya na iwinaras niya sa satuya. Sa bilog na kadunungan asin pakasabot, ipinahayag niya sa to ang misteryo kan sa iyang kabutan, ang hilom na plano na ginibo niya ki Kristo. Puon sa kapinunan, tanganing utubon, kung umabot ang kapunan, nin panahon na ang gabos masakopan ni Kristo. Bilang pamayuning gabos, sa langit asin sa daga. Asin sa iya, kita sinadiri nin Diyos. Pinili puon sa kapinunan, susog sa plano ni namamahala kan gabos na bagay. Susog sa desisyon nin sa iyang kabutan, tanganing para sa kaumawan nin sa iyang kamurawayan. Kita maging banwaan na naglaom kay Kristo bago siya dumatong. Ngunyan sa iya, kamuman pinili, kanadangog nindo ang tataramo nin katotoohan, asin ang marahay na bareta nin sa indong kaligtasan, asin tinubod nindo. Minarkahan kamo kan Espiritu Santo, na itinuga, sangra nin sa tuyang pamana, para sa kaligtasan kan banwaan, na sinadiri nin Diyos, para sa kaumawan nin sa iyang kamurawayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikakagurangan ang dalan asin buhay, ikan katotohan. Buhay na daig kasakoran itatao, sa nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus inapod ang 12, asin sinugo naman duwa-duwa. Tinawanin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugon na sa saindang paglakaw, dai magdara nin anuman, sarong sugkod kun bagaman asin daing iba. Daing tinapay, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin, alaga dai magdara nin sanglian. Asin sinabi pa, kun kamo pasakaton sa harong, mag-erok diyan, sagkod na kamo maghalik. Kun sa harong,
kun sa sarong lugar day kamo akoon o day maghinanyog sa indo. Bayaan nindo asin palpagon an alpog sa indong mga bitis. Ini patanid sa inda. An mga apostoles naghali asin naghulit na an mga tao magsulsol asin magbakli. Dakul na mga demonyo an sa indang pinaluwas. Dakul na mga naghehelang an sa indang linahidan nin lana asin binulong. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray, Diyos marahay na aga sa indugabos, mga tugang. Good morning. Tamang-tama ining gospel. Dahil by August, malipat na Akunin Parish ang mga padi mabalyo na sa kanya-kanyang bagong parokya. Ako mabalyo sa Tabaco City, kaya ngunyan pa sana nagsaray-saray na ako kan sa kong mga gamit. And I realize after sobrang 2 taon digdi sa indong parokya, kadakol na naman sa kong gamit. Kadakol na naman sa kong mga bado. Bataan sabi sa Ebanghelyo, day da magdaranin sanglian, day magdaranin kunanuman. Alagadan sa kong mga daradara kadakol na naman. Day ko minsan naririparo. Siguro sa kahaluyan, paburubalyonin parish, natitipon, na-accumulate ang kadakol na bagay. Yun yung mga tugangan, most of the time, dilema kan mga padi, ang pagbalyo, dahil dakulon ang natitipon na gamit. I remember ka na ko ba kong padi, sarong napsak man sa nasudarako. Pero paghali ko sa parish na ito, may daradara na akong TV. Asin kan magbalyo sa TV, nadagdaganin ref. Sa sunod naman, nadagdaganin lunadan, nin motor, nin bisikleta. Kaya siguro, kung dahil ako nagbawas nin gamit, mabalyo ako niyan, mga tulong truck na gayon, andar ako. Dahil kan mga nanatitipon na gamit na ini. Kaya, very practical ang mensahe ni Kristo sa Ebanghelyo. Sa pagsugo niya kan sa iyang mga disipulos, tinugon niya sinda. Dahil magdara nin anuman sarong sugkod kun bagaman. But sabihon, live a simple life as a disciple. Taminsan kun kadakol kang daradara, iyon nalugod na nagiging kaulangan. Minsan kun kadakol kang natitipon, iyon nalugod ang nagiging atensyon kan sa imong mata. Asin nawawaraan sa imong focus sa pagdara kan marahay na bareta. Asin minsan na-identify kalugod duman sa kunanoan sa imong mga daradara. Aram po nindoan mga padi, may kanya-kanyang habis. Asin minsan sa pagbalyo nin parokya, daradara man ninda iyan. Kaya may madigdi sa indong 4 na bagong padi, bantayan nindo kung ano ang daradara. Asin mamimidbid nindo kung ano ang hilig kan padi na yan. No? So mga padi mahilig magtanom, may daradara iyan na masitas. No? So mga plantita. No? So mga mahilig sa sports, yan, may darayan nin raketa, nin bisikleta. No? So mahilig sa bodybuilding, no?
may daradara yan na mga barbel na iyumanan na pigigibo niya pagdaing misa, ma-exercise siya. No? So para bulang may daradarang manok. So mahilig sa igwa kitang mahilig mag scuba diving na padi. So yan. Igwa manin mahilig magatama nin sira, no? Mga padi. Siguro gustong maging sirena, nagaatama nin goldfish, as in nin mga sira. Igwa man na padi na makikwarta, kaya daradara susupot kan kolekta, na pati paglipat, pundo kan Paris nakakalipat man. No? So, iba-iba mga tugang, yan ang realidad kan sa tong simbahan. So, mga gwapong padi, paglipat, may darang babayi. No? Kaya maray na kung minsanan makanos, taday kinag-iiba. Kung minsan, iyo iyan. Igwa nga ni digdi, nagsabi sa ko, Father, pwede nga mag-iba sa tabako. Sabi ko, dae. Nagdigdi ako sa ro, man sa namahalit man ako sa ro. No? Bawal mag-iba. Alagadan kagayunan ka ni mga tugang, iyo na sa pag-aginin panahon, no? Sa tong diocese sa mga siring nagibo. Because sa ngunyan, bako naman arog kay itong panahon, na pag minabalyoan kura paro ko, daradaraan gabos na gamit sa kumbento. Kay ito, pag nag-transferan parish priest, ang lamisa sa kumbento, daradara, ang mga plato, pati salaset, pati pinto, minsan, kan kwarto, dara. Kung mauyunan pa, pati unidoro, di dara. Kaya, makaherak, sumasalida. Dahil ka nang igdaan, dahil ka pang CR. Pero dahil naman ito po ngunyan, dahil ngunyan, dahil naman nagdadarakan mga siring na bagay. Kaya magayunon, especially an sa tong diocese ngunyan, mas ini-improve ang financial status kan lambang parokya, kaya naiiwasan na itong pagdarakan na pondo sa paghalik kan mga padi. Ini sinasabi ko sa Indo, tanganing maging aware kita na maging sa simbahan, igwanin siring na mga bagay. Alagad ang simbahan padagos na nagtatalupo. Padagos na nagmamaot, na ang gabos ma-improve, ang gabos mapakarhay. Sa kamauotan na masunod ang kasuguan sa tong kagurangnan sa tong binasyang ebanghelyo. Na maging simple kita sa tong pagkabuhay. Tatibaad, ma-identify kita, bako bilang tagapagdara kan tataramon kan Dios, kundi sa mga daradaratang material na bagay sa buhay. Na minsan namimidbidan ang padi sa kunanoan sa iyang hiling, sa kunanoan sa iyang mga hobbies, bako sa pagiging tagapagtukdo, bako sa pagiging tagapagdara kan marhay na bareta. Magayon na mahiling niya to mga tugang, bako sana sa mo na mga padi, kundi kamuman. Sa in kita namimidbid, sa in kita nagiging pamuso daw kita sa gibong karahayan, nagiging pamuso daw kita sa pagtukdo kan tataramon kan Dios, o mas nagiging sikat kita sa satuyang mga na-accumulate na bagay, asin sa satuyang mga hobbies sa buhay. Kaya magayunon, maging simple sa nakita sa gabos na bagay. Tanganing lumataw, bako so kagustuhan ta, kundi so tataramon kan Dios, so kabutan kan mahal na Dios. Ikadua, sa Ebanghelyo, tinutukdoan kita na magtiwala sa mahal na Dios. Minsan kaya, nagpapasiguro kita kan sa tong sadiri. May mga padi na pagmalipat din parokya, nagbabalon nin kwarta sa pagpasiguro. Nagbabalon nin mga gamit, tatibaad ngaya sa sakong babalyuhan dahil nin gamit. Pinapagirumdum kami, kita, nin mahal na Dios, dahil maghadit. God will provide. No? Siya ang matao. Siya ang mahiras. Nadangog ta sa
Ikaduang binasa, na ang gabos na bendisyon sa langit itinaos sa to nin Dios. Dahil kita magkukulang mga tugang. Dahil kita mawawaran. Dahil mahalaga kita sa Dios. Puon pa sa kapinunan, padaba kita nin Dios. And everything itinataos sa to as blessing. Kaya dahil kita mamroblema. Dahil kita mahakdit sa kunanoan babaduon sa kunano ang kakakanon. God will provide. Huli ta kita nagdadara kan sa iyang misyon. Alagad, maski ngani mga tugang kita nagdadara kan mensahe kan Diyos, kan tataramon kan Diyos, rejection is real. Maski gurano kagayonan sa imong kamauotan, maski kagurano kagayonan sa imong intensyon, may mga taong mahabo sa imo. May mga taong masayuma sa imo. Even if you carry and preach the word of God, there are people that will refuse your message. No? Iyaon na iyan sa Ebanghelyo. Alagad sabi ning kaguranan, kung ini mangyari, palpagonan sa analpog sa indong bitis. No? Meaning to say, we are non-violent. No? Kung iguanin resistance sa tataramon, kita masibog. As in, magtaonin bendisyon. Dahil kung ang bendisyon na iyan, bako maninigo sa inda, mabalik iyan sa imo. So magayunon ini na sa buhay niya to, kadakol kita nin mga rejections. Maski gurano karahay nin sarong tawo, igwanin na ma-reject sa iya. Alagad ini ka boss, dahil lugod maging dahilan tanganing ma-disappoint kita. Tanganing magmaluyaan sa tong buot. Kundi ipamitbit ta, sinda. Kundi bendisyonan ta sinda. And along the way, ang bendisyon na sin pamitbit na ini, mabalik sa to. Asin kitaan maako kan blessing na iyan. So pinapagirumdom kita nin mahal na Diyos, tiwala sana sa iya. And everything will be taken care of. Nasusubrahan kaya kita mga tugang kung minsan sa paghakdit, sa paghandal. Kaya iyan, permi kita nagpapasiguro. Alagad kung nagtitiwala kita sa Diyos, dahil kita magkukulang. Dahil kita mawawaran in any situation sa buhay. Kung kita nagdadarakan marhay na bareta, ang Diyos, ang matao, kan gabos niya tong pangangaipo. And lastly, ining gospel, nagtutukdo sa to be generous. To be generous sa satong oras, sa satong pagtaokan sa diri para sa misyon. Iyo ini an dadarahunta sa satuyang kapwa, sa satuyang parishioners, no? Bako sa kung ano ang na-accumulate ta, bako kung ano ang natipon ta, kundi an sa to mismong sadiri, an sa to mismong buhay, no? Na kung saan an sa tong pakihiras sa komunidad, iyo an pinakamagayon na regalo as in blessing. Siguro magayon na instead mag-accumulate kita nin mga material na bagay, magtipon kita nin mga magayon na relasyon sa kapwa, magtipon kita nin mga magayon na experiences, no? Na magaandarahon. No? Siguro yun magayon na darahon ning sa pagbalyo nin parish. So sa mong marhay na pakipagrelasyon sa parishioners, so sa muyang mga marhay na ginibo, no? So sa muyang mga magayon na eksperyensya, tanganing sa pagbalyo kan parish, magpuon nin may magayon na mga experiences na pwedeng ma-replicate duman sa ibang lugar. So siguro sa siring na paagi, mas magiging productive ang lambang saro sa to mga tugang. Na kita mismo nagsasaksi, kita mismo nagiging witness sa tataramon na daradara niya to. Na kita mismo, no, nahihilngan nin tunay na pagsabuhay kan pagtubod. Kaya yun ang challenge sa to. Kanibanghelyo, ngunyan na Domingo. Gabus man kita sinusugo. Gabus man kita disipulo ning kaguranan. Kaya lugod sa pagdarakan mensahe ni Kristo, mabuhay kita sa simpleng pagkabuhay.
tanganing antataramon, ang Diyos ang mamidbid sa satong buhay. Ikadua, danay na magtiwala kita sa Diyos. Sa mga sitwasyon nin kadipisilan, nin rejection, nin kawaran, nin kakulangan, ang Diyos ang mahipno, ang Diyos ang matao kan gabos tang pangangaipo. And in the end, maitaulugod niya to ang satong bilog na buhay, ang satong bilog na sadiri bilang atang sa Dios. Maging generous man lugod kita. Bako sa nasakunanong igwa kita, kundi maging generous kita sa pagdusay kan satong buhay para sa Dios. Siring na ang Dios nagtaokan sa diri para sa to. Kita man lugod, maging instrumento nin pagbabago, nin pagpaluwas, nin mga marumpot na espiritu, nin pagbulong, nin pagpatawad, nin pagkaherap sa gabos na tao. As in, bendisyonan kita, bendisyonanan sa tong misyon kan kaguranan, as in magbunga man lugod, ang gabos niya tong paghigos. Matindog na po kita ipahayagtan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama, baago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai linalang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay luwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan maabot sa buhay, maabot na panahon. Amen. Ang Diyos ipinadara ang simbahan, ang buot sabihon kita nadarahon ang kaligtasan na yaon sa ebanghelyo sa kinaban. Hagadon ta sa Dios nagibuhon kitang mga saksi nin sa tong kagurangnan. Ang sa indong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi ta ang simbahan. Tanganing magkaigwaning kaisugan sa pagrukyaw na daing tapot para sa katanusan asin katutuuhan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi ta ang mga profeta. Aram ta na kun minsan, daita sinda ina ako. Alagad, madaraman lugod kita sa pagbagong buhay. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi ta ang mga namamahala sa banwahan. Gibuhon man lugod ninda sa saindang makakaya. An-ano man na bagay na tama, asin marahay. Alagad, dainin personal na interes. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi taman ang satuyang sa diring buhay. Nagtataram ka sa mo, kagurangnan. Asin kami minakakan kan langit no na tinapay. Padarahan man kami sa pagrukyaw kan sa imong marahay na bareta. Tabangi kaming mabuhay,
susog sa buhay na inagihan ni sa imong aki. Tibaad ini ang tataramon na masabutan kang kinakban. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Dios na kagurangnan, minasarig kami sa imo, pinili mo kami huli ki Kristo, na magdara kan pagkamuot na ipinahayag sa mo. Gibuha kaming dayupot sa mensahe kan marhay na bareta ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa koasin sa induman na atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilinga ang mga atang kanamimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, danayasin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhana daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinakban, hinusay ang paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing sa mga namamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong naguumaw sa imo,
Hulita sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa bagsikasin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Asin dai ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon sa pagsirang sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imo ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarani sa imo tanganing bendisyonan, papagkanigoon na pabanalon, kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawak asindugo, kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya ipinagpaubaya, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako, kamugabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, nagbendisyon asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako, kamugabos, asin maginom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw magdatong. Kaya kagurangnan kami na nagroromdom ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami ang dolot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan hostya, na sa pagsakripisyo kaiyan minaot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak kasindugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dolot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kan urog kapalad na Birhen Maria ina kan Dios, ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kaibakan sa imong mga santos apostoles asin mamuraway na martires, asin gabos na mga santos sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining hostya kan sa mong pakipagulian na nimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaibakan sa imong surugoon na si Francisco sa mong papa, an sa mong obispo si Joel, kaiba ang gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ama, kaheraking pagsararo sa imo, ang gabos mong aki sa inmansinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gada na sinanggabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman
tanganing sarabay kaming mapano sagkod pamankan sa imong kamurawayan. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan, sa paagi niya, winawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magiindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahala kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, are paghilingaan sa mong mga kasaklan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikang nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaohan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpara kan kasaklan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadaiku mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay akong makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa sakuya. Magadan manlugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kaurihi, mabuhay ako, sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen.
sinako. Kaguranan, Jesu Kristo, tinubos mo ang katawahan sa sakramento na dinugdas mo. Nagtao sa muning kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawa, ning kagurangan, ang sakramento, mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinako. Maluhod po para sa pamibi kay Nuestra Señora de Salvacion para sa simbahan na nagmimisyon. O Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki kan Ama, tabangi ang samong paghinguwa, na magin maimbod man na mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdarakan ilaw sa kinakban, tabangi kaming darhon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikluman. Ika na nagrimpo sa puso kan mga pasabong kan Espiritu Santo. Tabangi kaming magindayupot na mga surugoon kan Espiritu sa pagmukna ning sararong mga komunidad ning pagtubod. Bahan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kan ikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darhon mo ang samong mga pamibi sa Ama, tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay, asin pag-ako kan samong mga kakulangan, asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sadiri para sa misyon ng binagong pangkabilugan na ebanghelisasyon, lalo na sa panahon ng pandemya, asin bagong normal, asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad asin pamilya, sa mga dukha asin hovenes, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan, pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabay kami sa misyon, ang samong paglingkod pabungahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kamo para sa mga paisi. Enot ang sa tong second collection para sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ikadua ang sa tong parokya, padagos na nagpapakirumdom sa gabos kan kalinigan kan sa tong simbahan. Kaya kung igwapo kamong darang mga linaugan nin tubig, juice o ano paman, patos nin dulce, day tabi ipagwalat sa laog kan simbahan, ang simbahan harong nin kagurangnan, bakong basurahan. Ikatulo, ang Bicol Regional Blood Center sa pakikipagtabangan sa parokya ni San Rafael, nangangapudan sa mga odok sa buot asin voluntaryong gustong magdonar nin dugo, huli ta nagkukulang ang dugo sa blood bank. Sa mga interesado, magpalista na sana kamo, magpalista na lang tabi kamo dyan sa tong church frontliners na yaon dyan sa atubangan kan Puerta Mayor. Ang aktibidad pong inigigibuhon sa Agosto 25, Miyerkules po iyan, digdisa sa tong parokya. Malusog na kaugalian para sa malusog na pangangatawan. Alay dugo, sagip buhay. Ikaapat, bot kong pasalamatan ang mga nagdonar sa nakaaging simana. Anonymous 1,620, Anonymous 1,000 pesos, Anonymous tulong 500 pesos. Asin hali ki Porfiria Viuda de los Baños 1,000 pesos. Thank you so much po sa satuyang mga generous donors.
Matindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Eduko an payo, ako onan bendisyon. Bendisyonan kamo asin ang punon nin kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa Indo an sa iyang lalawgon asin kaherakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwaras sa Indo an katuninongan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na mamumuton, Anama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan sa tong misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves Faithfully yours until the end. to your mission.